E hoa here mā, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie mahana, ʻoia ia te maharaʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō teie hepetoma. Haʻamāuruuru tātou i te Atua, ʻoia i faʻatiʻa faʻahou ia tātou i teie poʻipoʻi, i teie mahana ʻāpī, i te fānaʻoraʻa i tāna ra mau pāpaʻiraʻa moʻa, ʻo tē vauvauhia atu e te mau tāvini o te Atua i mua ia ʻoutou. Nō reira, ʻoutou tē ʻāpeʻe mai nei i teie faʻanahoraʻa, i terā taʻamotu ānei, i terā taʻamotu ānei, Pōrīnetia, ʻaore rā peʻau aʻe ia Pōrīnetia. Te vāhi tā ʻoutou e māʻiti nō te ʻāpeʻeraʻa mai i teie faʻanahoraʻa. E te mauhaʻa tā ʻoutou e māʻiti nō te ʻāpeʻeraʻa mai i teie tuatāpaparaʻa, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou i roto i teie tuatāpaparaʻa. Mātou nei, ʻoia hoʻi, tō tātou nei haʻapaʻo pitopito Mauna, tō tātou ʻorometua Manate, tō tātou taeaʻe Anselme e vau iho nei, tē faʻatae atu nei mātou i te tāpaʻo aroha nā mua roa o te Atua ia ʻoutou, ʻāpeʻe mai nei i te faʻanahoraʻa, e hau atu tō mātou nei tāpaʻo aroha. Fāriʻi mai te reira, fāriʻi mai tō mātou nei tāpaʻo aroha, e nā te Vārua Maitaʻi o te Atua e ʻāpeʻe mai ia tātou i roto i te tuatāpaparaʻa i tāna parau, e te upoʻo parau nō teie mahana. Hou tātou e haʻamata atu ai tā tātou nei tuatāpaparaʻa, ʻoia hoʻi, i te parau nō te puta a Iosua, nō teie tuatāpaparaʻa te puta a Iosua, te haʻapiʻiraʻa nō te faʻaroʻo, e tā tātou tumu parau nō teie hepetoma ʻoia ia te Iosua mau, nā tō tātou taeaʻe Anselme ia e pūʻohu mai ia tātou i roto i te pure. Māuruuru. ʻOia, pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, ʻoia mau tei ʻī i te aroha e te hāmani maitaʻi, e nō reira tē vai, ʻua vaiiho mai ʻoe, ʻua pāruru ʻoe i tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, e tae roa mai i roto i tō mātou tau, tā mātou e nehenehe e heheu, tā mātou e nehenehe e tuatāpapa, e reira atoʻa mātou e ʻite ai tā ʻoe mau faʻaararaʻa i tahito ra, ia Mōte, ia Iosua, e riro atoʻa ei haʻapiʻiraʻa nō mātou i teie mahana nei. I teie taime ra, i roto i te tau miniti tā mātou e rātere atu, e ani tāparu nei mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻia riro ei ʻorometua haʻapiʻi nō mātou i teie taime nei. E nō reira haʻamaitaʻi atoʻa mai tō mātou mau taʻata tupu atoʻa, tō mau hoa, terā vāhi, terā vāhi, e ʻāpeʻe atoʻa mai ra i te mau tuatāpaparaʻa. Nā ʻoe e haʻamaitaʻi ia rātou i te parau mau nā ʻoe, ʻo tō parau noa hoʻi te parau mau. ʻIte mai rā i tā mātou pure tāparu, e faʻatae atu nei, e mā te tāparu ʻia faʻaʻorehia tā mātou hara, tāmauhia tō mātou ʻino, i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi tō tātou nei pure. Hoa here mā, tā tātou ʻīrava tumu, tō roto noa i te Torinetia 1 i te pene 10, i te ʻīrava 11, tē nā ʻō ra: Roʻohia ihora rātou e taua mau mea ei hiʻoraʻa, e ei aʻo mai hoʻi ia tātou i te feiā i roʻohia mai i te hopeʻa o te mau tau nei i pāpaʻihia ai. Inanahi ra, ʻua tuatāpapa mai tātou i te upoʻo parau, Iosua te taipe, e nā tō tātou ʻorometua taua fānaʻo ra, e nō te review-raʻa mai i te reira. Māuruuru ʻorometua. E rave rahi mau hōhoʻa tā tātou i ʻite iho nei, i roto hoʻi i te oraraʻa o Iosua, ʻo vai paʻi taua hōhoʻa e faʻahitihia ra, e rave rahi atoʻa mau manaʻo i paraparau-atoʻa-hia i niʻa iho i te tāvini a Mōte, ʻua ʻite rā tātou ē te reira, teie mau hōhoʻa tō teie mau taʻata, tō teie mau ʻaito i te faʻaroʻo, ʻo te hōʻē te reira i pūʻohu ai i roto i terā hōhoʻa rahi o tō tātou Fatu ia Ietu Metia. I roto ānei i te parau nō te arataʻiraʻa i rāpae au i te faʻatītīraʻa, i roto ānei i te manaʻo o te haʻapiʻiraʻa, o te arataʻiraʻa, o te aroraʻa, e tae noa atu i roto hoʻi rā terā manaʻo ē, pūpūraʻa i te tahi tīteti ʻāiʻa, ā? ʻAore rā te tahi arataʻiraʻa, e faʻariro roa mai te reira ei faʻaauraʻa tā te Atua i roto ia ʻĪteraʻera, e tae noa atu i te Atua. ʻUa hiʻo atoʻa mai rā tātou ē te faufaʻa o te reira mau mea, tē ʻite ra tātou ē, pauroa teie mau hiʻoraʻa, mau taipe, e faʻahōhoʻa teie nō te ʻohipa e tupu i muri mai. Teie manaʻo, tei faʻahitihia ra ē te parau o tā Ietu i haere mai e faʻatiʻa i roto i tō tātou nei oraraʻa. Nō reira, tāpeʻa riʻi mai ïa vau i te tahi manaʻo faʻahiahia, maoti rā, te parau ïa nō te auraroraʻa. Ā? Te parau nō te auraroraʻa, ʻo te tahi teie faʻanahoraʻa, ʻaita atu ra paʻi te taʻata e rave nei i te reira. Nō reira tē ʻite ra tātou ē, tō ʻĪteraʻera ïa ātearaʻa ïa i te Atua, e tō ʻĪteraʻera ʻereraʻa i te mau faʻaoraraʻa a te Atua, nō tō rātou ïa auraro ʻore raʻa. ʻAhiri rātou i auraro, e ʻite ïa rātou i te mau parau haʻamaitaʻiraʻa a te Atua i roto i tō rātou oraraʻa. Nō tātou atoʻa ïa i teie mahana, ā? Mai tei faʻahitihia inanahi ra, e au ia tātou tātaʻitahi ʻia aha? ʻIa hiʻopoʻa maitaʻi tātou i tō tātou oraraʻa. ʻAita tātou e hiʻopoʻa nei i roto i te oraraʻa o teie mau ʻaito o te faʻaroʻo, tē ʻite ra tātou ē, mau taʻata paruparu atoʻa teie. Eʻita rā tātou e tūtau i tō tātou feruriraʻa i niʻa iho i tō rātou paruparu. E hiʻo rā tātou i roto i tō rātou pūai. Te mea e riro mai ai rātou ei taʻata ʻaravihi, ei taʻata manuia. E ʻere nā roto i tō rātou pūai, e ʻere nā roto i tō rātou paruparu, mea nā roto rā te faʻatiʻaraʻa a Ietu Metia i tōna oraraʻa, i tōna hinaʻaro, i roto i te taʻata nei. Nō tātou atoʻa ïa i teie mahana i roto i tō tātou oraraʻa teretetiano, oraraʻa ʻutuāfare, oraraʻa tīvira, ʻaita atu ā ïa e Atua ʻē atu i te Atua nei. Nō reira, nā tātou ïa e faʻaoti i teie mahana. Nō reira tātou i parau ai, ʻo Iotua te taipe, ā? ʻO Iotua e taʻata noa ʻōna, terā rā, te ʻohipa tāna i rave. Te ʻohipa tāna i rave, ʻeiaha nō ʻōna anaʻe, ʻeiaha atoʻa nō ʻĪteraʻera. Te ʻohipa rā tāna i faʻaoti i roto i tōna ʻāʻau, te ʻohipa tāna e rave nō tōna Atua. ʻUa ʻite tātou ē, ʻua ō ʻoia i roto i te fenua i fafauhia e te Atua. ʻO tā tātou ïa e tītau atoʻa ra i teie mahana. Hinaʻaro tātou e ō i roto i te pātireia o te Atua, mea ʻōhie roa. Haʻapae tātou i tō tātou hinaʻaro, i reira tātou e rave atu ai i tā te Atua. Nō reira, terā ïa te tahi mau manaʻo nō te review-raʻa i te haʻapiʻiraʻa inanahi nei. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. ʻO here mā tā tātou upoʻo parau nō teie mahana, ʻoia ïa, te Iotua mau, te hōhoʻa. E tā tātou nei tuatāpaparaʻa tō roto ïa i te Hepera i te pene 3, mai te ʻīrava 7, e tae roa atu i te Hepera pene 4 i te ʻīrava 11. ʻEita te reira e taiʻohia atu i mua ia tātou, nā ʻoutou te reira e taiʻo atu ʻia taime anaʻe tō ʻoutou i teie mahana. E aha te haʻapāpūraʻa a te faufaʻa ʻāpī, e ʻo Iotua te Mōte ʻāpī? E ʻoia atoʻa te taipe o Ietu Metia. E aha te tūʻatiraʻa e vai ra i roto ia Iotua, e ʻo Ietu Metia? Hōroʻa mai nei te tahi mau hiʻoraʻa, te taeaʻe Sam. E, māuruuru roa tuahine Adeline, e, ʻōmua ïa vau nā te mau tuhaʻa nei. Nā niʻa hoʻi terā ʻīrava, te Hepera pene 3 i te ʻīrava 7 e te ʻīrava 8. Nā ʻō ra, e teie nei, mai tā te Vārua Maitaʻi i parau mai ra, ʻia tīaʻi ʻoutou i teie nei mahana i te faʻaroʻo i tāna reo. ʻEiaha e faʻaita i tō ʻoutou ʻāʻau, mai te faʻaʻetaʻetaraʻa ra i te mahana faʻaʻoʻoraʻa i te mētēpara ra. Teie nei, mai te mea ra te faʻahiʻo ra te ʻīrava nei, terā taime o ʻĪteraʻera, haereraʻa mai i te rāpae ʻAifiti, hou rātou tomo atu i Tanaana, ʻua tono ʻo Mōte ia rātou 12 mau taʻata hiʻohiʻo o te fenua, e tō rātou hoʻiraʻa mai, ʻaita, mea rahi te parau fifi, ʻaita i tiʻaturi i te parau tā te Atua, e parau ē, e hōroʻahia te fenua nō rātou. Teie nei, mai te mea ra, roto tō rātou faʻaroʻo ʻore, ʻaita atu ra rātou i tomo i Tanaana i taua taime ra. ʻUa tāmau noa rātou i roto i te mētēpara. E i roto i te mētēpara, ʻua ʻite atoʻahia tō rātou ʻāʻau ʻetaʻeta, te faʻaitaraʻa i te ʻāʻau, te ʻore e tiʻaturi i te parau a te Atua, e ʻua tae roa rātou i te faito, hāmani i te hōʻē atua tāfaʻauro nō rātou. E faʻaararaʻa teie e poroʻi atoʻa mai. E hiʻoraʻa ïa teie, e au paʻi tā te ʻīrava tumu e hōroʻa mai ra, e hiʻoraʻa teie, e aʻoraʻa teie nō tātou o teie mahana. I terā tau, ʻua tāmau noa rātou i roto i te mētēpara, 40 matahiti. E te tahi atoʻa vāhi e haʻapāpūhia, te feiā paʻi i tāpaʻohia, numerahia. Tei niʻa i te faito e 600 000 te mau tāne, te tāpaʻohia, recensement, ʻoia. E te mau vahine, te fētiʻi tamariʻi, mau ruhiruhia, ʻaita rātou i roto terā taiʻoraʻa. Mea feiā taureʻareʻa rā, mai te faʻaito 20 matahiti paha, haere atu i niʻa, ʻo rātou tei tāpaʻohia. Te reira nūnaʻa, te reira uʻi taʻata atoʻa tei faʻaruʻe i ʻAifiti, e piti anaʻe tei tae i Tanaana. E tē poroʻi ra ia te Atua ē, ʻeiaha tō ʻoutou ʻāʻau e faʻaʻita faʻahou, nō te mea e ʻetaʻeta tō ʻoutou ʻāʻau, ʻeita ʻoutou e tae i Tanaana. E ʻaita mau ā te mau taʻata i tae, roto tō rātou faʻaroʻo ʻore, tō rātou taivaraʻa i te Atua i terā taime, terā taime. E terā paʻi ia te poroʻi tā te Atua e hōroʻa ra. E, mārua maitaʻi, i parau mai ra, ʻia tiʻa ʻoutou i teie nei mahana, i te faʻaroʻo i tāna reo, ʻeiaha e faʻaʻita i tō ʻoutou ʻāʻau, mai te faʻaʻetaʻetaraʻa i te mahana faʻaʻoʻoraʻa i te mētēpara ra. E ʻua tāpiti faʻahou ā terā manaʻo, terā poroʻi, i roto i te ʻīrava 15. ʻO vai aʻe hoʻi te parau ē, ʻia tiʻa ʻoutou i teie nei mahana, i te faʻaroʻo i tāna reo, ʻeiaha e faʻaʻita i tō ʻoutou ʻāʻau, mai te faʻaʻetaʻetaraʻa ra. Teie mahana, nō vai te reo e parau mai ra? ʻO vai te reo e paraparau mai ra ia tātou? I roto i te Hepera noa iho ā. Hepera, pene 1, te ʻīrava 1, tē nā ʻō ra, Hepera, pene 1, te ʻīrava 1. ʻO te Atua, ʻo tē parau riʻiriʻi mai i mūtaʻa iho ra, e rave rahi te huru o te parauraʻa mai i te feiā tupuna, e te mau perofeta. E hoʻi, i roto i te mētēpara, te Atua tei paraparau mai ia Mōte, teie nūnaʻa taʻatoʻa nō te arataʻiraʻa ia rātou. I roto i te ʻīrava 2, tē nā ʻō ra, ʻo tē parau mai ia ia tātou i teie nei anotau hopeʻa i te Tamaiti, ʻo tei haʻapaʻohia e ana ei fatu nō te mau mea atoʻa nei, e ʻua hāmani hoʻi ʻoia i nā ao atoʻa nei iāna. I te Faufaʻa Tahito, te Atua Metua tei paraparau mai, tei arataʻi ia Mōte, hōroʻa te faʻanahoraʻa. E tē haʻapāpū mai ra ʻo Paulo, i roto i te uʻi ʻāpī, i roto i te Faufaʻa ʻĀpī, ʻo te Tamaiti, ʻo tei haʻapaʻohia e ana ei fatu nō te mau mea atoʻa nei. Mau hoa here, nō tātou teie mahana, tātou tē ora ra. Te feiā i taʻoto i roto i te pohe, ʻeita rātou e faʻaroʻo faʻahou mai i tō tātou reo, i tā tātou parau, i tā tātou haʻapiʻiraʻa. Nō tātou rā e ora nei. ʻO Ietu Metia, tē paraparau mai nei ā ia tātou i teie mahana, nā roto i te fafau atoʻaraʻa mai te parau nō te Vārua Maitaʻi. E hōʻē vāhi tā tātou e tāpeʻa maitaʻi atoʻa. Ietu Metia, ʻoia mau, ʻua pohe ʻoia i niʻa i te tātauro, faʻatātaurohia, pohe roa i niʻa i te tātauro, e muri mai rā, toru mahana i roto i te menema, ʻua tiʻa faʻahou mai Ietu. E te parau ra, ʻua tiʻa mai ʻōna, e ora ʻoia a muri noa atu. Nō reira, riro atoʻa mai Ietu ei tahuʻa rahi, i roto i te tētene i te raʻi ra, e tōna tiʻaraʻa tahuʻa, e ʻore e riro i vetahi ʻē. ʻAita e mono faʻahouhia. E ʻua faʻatae, e ʻite tātou te reira i roto i te Hepera i te pene 7, mau ʻīrava i muri mai, e faʻaʻite ra, ʻua faʻatahinihia ʻo Ietu Metia ei tahuʻa rahi, ʻia au te tuhaʻa a Merehitedeta. E i te mea hoʻi, e tiʻa Ietu i te oraraʻa e a muri noa atu, e ʻore roa tōna tiʻaraʻa e riro ia vetahi ʻē. Nō reira, te mau parau atoʻa tā te Atua e hōroʻa mai ra ia tātou i teie mahana, e ʻua fafau mai atoʻa Ietu, i pīhaʻi atoʻa iho vau ia ʻoutou, mau mahana atoʻa e tae noa atu te hopeʻa o teie nei ao, e tē fafau atoʻa mai Ietu, e tono atoʻahia mai te mana o te Vārua Maitaʻi, nō te aʻoraʻa, nō te haʻapiʻiraʻa ia tātou, i taua mau parau nō nei ā. ʻIa au tā tātou ʻīrava tāmau, ʻua riro te mau pāpaʻiraʻa moʻa atoʻa, mai te Tenete e tae atu i te ʻApotarupo, hau atu hoʻi paʻi nō tātou i teie mahana, 2000 matahiti te puta ʻApotarupo i te vairaʻa, e pāpaʻiraʻahia, e aha atu ai ia te Faufaʻa Tahito. Te reira mau parau atoʻa, ʻo tē riro ei haʻapiʻiraʻa, ei aʻoraʻa nō tātou i teie mahana nei, nō te arataʻiraʻa ia tātou. E nō reira, ʻia au tā tātou tumu parau nō te poʻipoʻi nei. ʻO Iotua mau, ʻo Iotua mau. ʻO vai te Iotua e faʻahitihia nei i ʻō nei? ʻO Ietu Metia ia, te Tamaiti a te Atua, ʻo tē haere mai, e hōroʻa tōna, iāna ei tāraʻehara, e faʻatātaurohia, e ʻoia tē hoʻo mai i tō tātou, nō te faʻaoraraʻa ia tātou mai roto mai te pohe. E te arataʻiraʻa tā Iotua, ʻia mono mai ʻōna ia Mōte, ʻia Tanaana ia te fenua nei, ʻāreʻa rā teie Iotua e faʻahitihia mai nei ia tātou i roto i te puta Hepera, ʻo Ietu Metia ia, tē arataʻi, tē faʻaitoito nei ia tātou, ʻia mau te pāpū i roto i te faʻaroʻo, nō te arataʻi ia tātou i roto i te Tanaana i te raʻi ra. Te tahi manaʻo, tuahine mā, Adeline, māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam. E aha te mau upoʻotiʻaraʻa nō Ietu ʻo tei tūʻati i niʻa i te mau ʻaroraʻa a Iotua? Nō te aha te mau faʻaauraʻa i riro ai e mea faufaʻa nō tō tātou māramaramaraʻa i te parau nō te ora? ʻOrometua Manate, māuruuru. E, māuruuru maitaʻi, tuahine Adeline, tē ʻite ra tātou ē, i roto paʻi i te oraraʻa o te tāvini o te Fatu ia Iotua, Rave rahi mau ʻaroraʻa tāna i ora mai, ā? Teie nei, te uiraʻa nā ʻoe, e aha paʻi te tahi mau faʻaauraʻa i te mau ʻaroraʻa, e ʻaore rā i roto i te mau manuiaraʻa o te Mesia. Tē ʻite ra tātou ē ʻa tahi roa. Te ʻaroraʻa mātāmua ʻo tā Iosua i haruru nei i roto i tōna oraraʻa, terā ia haereraʻa ʻōna i roto i te Ioritana. ʻUa ʻite tātou ē, ʻo Iesu Mesia, ʻua manuia ʻōna i niʻa iho i taua pohe ra. Ā? ʻA tahi roa, nō Iosua, teie haereraʻa nā roto i te Ioritana, ʻo te tahi terā ʻōtiʻaraʻa, e parau paʻi tātou ē, hōʻē faʻanahoraʻa, hōʻē patu terā, nāhea paʻi te nūnaʻa e tere ai nā roto i teie nei tahora pape, ā? E nehenehe atoʻa tātou e parau ē, e ʻōtiʻa teie i roto pū i te tītīraʻa, ā, ʻo tei vaiihohia atu i muri mai, e tae noa atu i teie fenua i fafauhia, ʻo tā rātou e fātata roa i te tomo i roto, ā. ʻUa ʻite rā tātou ē, i muri mai i te reira, ʻua faʻatupu te Atua i te tahi faʻanahoraʻa faʻahiahia, ʻua ʻiriti atu ra te Atua i teie nei ʻānāvai pape, Ioritana, i haere ai rātou papa marō noa, ā. Faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou ē, te ʻohipa i orahia mai rātou i roto i te miti ʻuteʻute. ʻĀreʻa rā nō Iesu, e aha paʻi te faʻaauraʻa tā Iosua i ora, e tae noa atu nō Iesu? Te Ioritana, e hōhoʻa teie nō te pohe, nō te aha? Nō te mea, e riro tātou e ʻite ē, Iesu Mesia, ʻua pāpetitohia Iesu Mesia i roto i taua pape ra. E riro ʻoia i aha? I tanu ai, i haʻapohe ai i terā paʻi, terā natura taʻata, ā? I te parau mau, ʻaita tō Iesu e hara noa aʻe. Nō te mea rā, ʻua faʻaʻite Iesu Mesia teie faʻanahoraʻa, teie hōhoʻa, mea nehenehe te mau parau tiʻa ʻia tupu atoʻa. Nō reira, ʻua faʻatiʻa faʻahou mai Iesu Mesia, mai roto mai te pohe. I taua mahana ra, tē ʻite ra tātou ē, i muri atoʻa mai roto i te mau manaʻo atoʻa te mau ʻāpōsetolo, i taua taime ra, ʻaita atu ra e mana faʻahou tō te pohe nō te tāpeʻa atu ia Iesu Mesia. Nō reira, e aha ia te tahi mau haʻapiʻiraʻa tāʻu e nehenehe e tāpeʻa mai, maoti rā, teie mau mea faʻanahoraʻa, ʻaita e noaʻa ia tātou i te manuiaraʻa, ʻaore rā, te ʻoaʻoaraʻa, te maitaʻiraʻa, i roto i tā tātou mau ʻaroraʻa, mai te peu ē, ʻaita Iesu Mesia i roto. Haʻamanaʻo tātou i roto i te Ioane 15 ʻīrava 5, tē faʻahitihia ra terā manaʻo ē, ʻaita anaʻe Iesu Mesia, ʻaita ia e tiʻaraʻa tō tātou i roto i te mau mea atoʻa, ʻaita e tiʻa ia tātou i te tiʻa mai i te reira. Nō reira, ʻa tahi ia ʻaroraʻa. E tē vai atoʻa ra terā ʻaroraʻa, te taime paʻi ʻa ʻaro ai Iosua i te mau ʻāti Tanaana, ā? Nō te mea, teie faʻanahoraʻa, teie tere tōna, mai tā Iesu i ʻaro atu i teie mau pātireia o te pōiri. ʻO Iosua, ʻua ʻite tātou ē, ʻua fārerei Iosua teie mau ʻoire paʻari mau, mai iā Ieriko, mai iā Ai, ā? ʻUa fārerei atoʻa Iosua i te tahi mau ariʻi mana pūai tō rātou, ā? E ʻua ʻite atoʻa tātou ē, ʻo Iesu Mesia atoʻa, ā? Terā rā, terā rā, Iesu Mesia, i niʻa i te tātauro, e aha tāna ʻaro, e aha te mau ʻaroraʻa i fārerei ai ʻōna? ʻUa ʻaro Iesu Mesia i niʻa i te tātauro, nō te haʻapohe atu i te mau mana atoʻa o te pōiri, nō te vāvāhi atoʻa i te mau ʻohipa a te tiaporo, ā? E aha te mea atoʻa faʻahiahia tā Iesu Mesia i rave i niʻa iho i te tātauro, maoti rā, haʻamaitaʻi atu ʻoia i te ʻēʻa nō te mau feiā atoʻa e hinaʻaro i te tomo i roto i te pātireia o te Atua. Tā tātou ia e nehenehe e taiʻo mai i roto i te Hepera i te pene 2, ā? Nō reira, te mau Teretetiano, ā? Eʻita rātou e manuia i niʻa iho i te ʻino, mai te mea rā ē, ʻaita ʻo Iesu Mesia i roto. ʻO Iosua atoʻa ia, ā, auaʻe ʻōna i auraro i te faʻanahoraʻa a te Atua, i manuia ai ʻoia. Nō reira, tē ʻite ra tātou ē, e tuahine Adeline, i roto i te mau ʻaroraʻa, tē vai ra te tahi mau haʻapiʻiraʻa e faʻaʻitehia ra. Maoti rā ʻa tahi roa, ā? Tē faʻahitihia ra ē, ʻo Ietu Metia, ʻoia ia te Iotua mau. Nō te aha? Nō te mea, nāna i arataʻi i te nūnaʻa, i roto i te tiʻamāraʻa, i roto i te manuiaraʻa, e i roto atoʻa i terā parau ē, te faʻaearaʻa. Ā? E nā roto i te reira, tē ʻite ra tātou ē, te parau nō te faʻaoraraʻa, mai te mea rā ē, tē vai ra te tahi mau taʻahiraʻa ʻāvae e ʻite ai tātou i te reira. ʻA tahi roa, tē vai ra te tātarahaparaʻa, te piti, te tauiraʻa, e te manuiaraʻa, e riro mai ai tātou ʻeiaha ei taʻata ʻāiʻa o teie fenua ʻāpī tā te Atua i fafau ai nō tātou i niʻa i te raʻi. Nō reira, tē faʻahiti atoʻahia ra i te manaʻo ē, i roto i tō tātou oraraʻa i te pae vārua, ʻo te tahi terā, tō tātou oraraʻa i te pae vārua, Teretetiano, tā tātou ʻaroraʻa i teie mahana, maoti rā, te fā, maoti rā, ʻia noaʻa ia tātou i te pātireia o te raʻi. Nō reira, e au ia tātou ʻia haere i mua, i roto ia Ietu Metia, i roto i terā ʻaroraʻa, i roto i terā ʻaroraʻa i te hara, te taiā, te hepohepo, ē? Teie ao taʻatoʻa mai ia Iotua. E aha tā Iotua ʻohipa i rave nō te pūʻohuraʻa i teie nei pāhonoraʻa? Maoti rā, nā roto ia Ietu Metia, tē ʻite ra tātou ē mai ia Iotua ra, ʻua auraro ʻōna i te parau a te Atua. Ē? I muri mai, ʻua haere ʻōna i roto i te mau ʻaroraʻa, nā roto i te faʻaroʻo. E ʻua auraro atoʻa ʻōna i te mau faʻaueraʻa atoʻa tā te Atua i parau iāna ʻia rave, noa atu, ā, noa atu, tei mua rātou i te tahi fifi, ʻaita rā, e au e faʻanaho nā mua i te faʻanahoraʻa o te parau te haʻamoriraʻa i te Atua, noa atu tē vai ra te tahi ʻaroraʻa i mua. Tē ʻite ra tātou ē, mea maitaʻi aʻe nō Iotua i te aha? I te faʻaroʻo nā mua roa i te parau a te Atua, i te ʻimiraʻa i te mau rāveʻa atoʻa. ʻUa ʻite tātou ē, ʻaita e rāveʻa tā te taʻata i teie mahana, i mua i te mau fifi atoʻa e fārereihia nei. Maoti rā te rāveʻa hōʻē roa, faʻaroʻo noa i te Atua. Faʻaroʻo i te aha? Faʻaroʻo i te mea e parauhia ra. Pēneiaʻe nā roto i teie mau ʻōreroraʻa a te Atua, e ʻite ai tātou ē, e ʻere hoʻi nō tātou teie mau ʻaroraʻa. Tā tātou noa, maoti rā, i te ʻomoraʻa mai tātou i te parau a te Atua i roto i tō tātou oraraʻa, tō tātou mau pūairaʻa, ā? E reira tātou e ʻite ai ē, e ʻere hoʻi paʻi nā tātou e haere. Nā te Atua e haere, tā tātou noa rā nō te haʻapaʻo maitaʻi ra tātou i te mau parau i faʻauehia, i pāpaʻihia, i roto i te parau a te Atua. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam. E aha te tūʻatiraʻa i rotopū i nā 40 matahiti o te tamariʻi ʻĪteraʻera i roto i te mētēpara, hou ʻa tomo ai i Tanaana, e nā 40 mahana tō Ietu vairaʻa i roto i te mētēpara, hou ʻa haʻamata ai tāna ʻōvine i te ao nei? E aha tā teie mau tūʻatiraʻa e faʻaitoito mai nei ia tātou, e ʻo Ietu te hōhoʻa mau, e ʻo Iotua ra te taipe ia o te Metia? ʻOia nei, tuahine Adeline, mea rahi te mau haʻapiʻiraʻa tā te Pīpīria nei e hōroʻa mai nō tātou. Teie nei hou, haere mai niʻa iho i terā 40 matahiti i roto i te mētēpara, e nō Ietu, i muri aʻe i tōna pāpetitoraʻahia, haere i te mētēpara atoʻa. Teie nei, e nehenehe e haʻamāramarama ra tātou i te tahi vāhi. I roto i te Nūmera, pene 14, e te ʻīrava 34, te tahi ʻīrava tāʻu taiʻo atu. Nūmera, pene 14, e te ʻīrava 34. Mai te mau mahana atoʻa tā ʻoutou i hiʻo haere i taua fenua ra. Nā mahana e 40 ra, hōʻē mahana, hōʻē ia matahiti. ʻO te vairaʻa ia o te utuʻa i tā ʻoutou hara i niʻa ia ʻoutou, e maha atoʻa ʻahuru ra i te matahiti, e ʻite ia ʻoutou i tōʻu nei faʻaruʻeraʻa ia ʻoutou. Te tātararaʻa i terā 40 mahana. Te tonoraʻa o Mōte ia teie nā hiʻohiʻo 12, nō te haere hiʻopoʻa i te fenua i Tanaana, hou rātou ʻa tomo atu i roto, ʻua haere rātou. 40 mahana rātou i tō rātou tere. Haere atu te reira tōna tuhaʻa, haere atu te reira tōna tuhaʻa, e tē faʻaʻite ra te ʻīrava ʻo Tarepa, ʻua haere ʻōna terā vāhi ʻo Heperona. 40 mahana maʻiri aʻe, hoʻi mai nei rātou. Faʻaʻite te parau, te rapport, mau parau faʻaʻite, e aha ʻohipa tā rātou ʻite, e aha tō rātou manaʻo. 10, manaʻo tūrori nā, manaʻo hepohepo nā, ʻaita e tae. Parau mau, maitaʻi te fenua, e tae iu nō te mea tope te miri. ʻAita, Terā rā taʻata, terā ia 10. ʻO Tarepa rāua ʻo Iotua, haere, nā te Atua tā tātou ʻaroraʻa. E te utuʻa i hōroʻahia mai iā rātou, terā faʻaroʻo ʻore, terā te rahiraʻa, terā 40 mahana tā rātou i rātere, faʻataʻahia, hōʻē mahana, hōʻē ia matahiti. Teie nei, 40 mahana rātou te hiʻopoʻaraʻa i Tanaana, hoʻi rā mai, teie nei, e hia ia matahiti. Hōʻē mahana, hōʻē matahiti. 40 mahana tō rātou tereʻa, 40 mahana, 40 matahiti tō rātou tāminoraʻa i roto i te mētēpara, nō tō rātou faʻaroʻo ʻore. Teie nei, mai te mea ra, te ʻohipa ia i hōroʻahia iā ʻĪteraʻera, ʻāreʻa rā ʻo Tarepa rāua ʻo Iotua, ʻua faʻaʻoromaʻi atoʻa rāua terā 40 matahiti. Noa atu tō rāua auraro, tō rāua fāriʻiraʻa i te parau nā te Atua, e au atoʻa rāua ʻia tāmino nā muri iho. Te ʻohipa ra tā te Atua i rave, te feiā faʻaroʻo ʻore, tei peʻe i terā mau hiʻohiʻo 10, ʻua mau pauroa rātou i roto i te mētēpara, ʻua faʻaea tā rātou ʻohipa. Teie nei, hoʻi nei mai te, e aha te tūʻatiraʻa i niʻa iho i te parau nō Ietu i tōna haereraʻa mai i te fenua nei. Mai te ʻīrava e 7 ra, i muri aʻe tō Ietu papetitoraʻahia, tē nā ʻō ra ʻua arataʻi te Vārua iāna i te mētēpara. E aha paʻi ia, e aha paʻi ia tā tātou haʻapiʻiraʻa e tāpeʻa mai. Iā Ietu haere atu i te mētēpara, ʻua nehenehe ʻōna e hiʻopoʻa, e faʻaruru teie mau fifi atoʻa tā te taʻata e ora nei i roto i teie nei ao, roto i te mau hepohepo, te parau ānei nō te māʻa, nō te veʻaveʻa, e aha atu, 40 mahana. Tō Ietu haereraʻa e hiʻopoʻa atoʻa nā roto i te mētēpara o teie nei ao. Te uru, te oraraʻa o te taʻata nei e orahia ra i roto i teie nei ao, 40 mahana. ʻUa upoʻotiʻa rā Ietu. ʻUa manuia ʻōna i tāna hiʻopoʻaraʻa, haere mai nei te ʻenemi nō te tāmata, nō te faʻahiʻa faʻahou iā Ietu, ʻaita i hiʻa. E maha tāmataraʻa tā te ʻenemi i hōroʻa mai nei, faʻahemaraʻa iā Ietu, faʻaturoriraʻa tōna feruriraʻa, roto i muri aʻe terā 40 mahana. ʻUa mau pāpū rā Ietu e tae roa i te hopeʻa, nō reira, ʻua manuia Ietu i roto i te hiʻopoʻaraʻa, e nō reira, e aha paʻi ia te parau nō tātou teie mahana. Mai iā Iotua rāua ʻo Tarepa, tō rāua haereraʻa hiʻopoʻa iā Tanaana, ʻua mau tō rāua tiʻaturiraʻa, tō rāua faʻaroʻo, e tauturu te Atua iā rātou. Noa atu te mau fifi, mau taʻata rarahi, te mau pare, e meʻumeʻu, nō Ieriko mā, e hia mai mētera i te teiteiraʻa, nā roto rā i te faʻaroʻo i te Atua, ʻua nehenehe te mau pare mato i te huri paurohia i raro, ʻua upoʻotiʻa rātou. Nō reira, Ietu atoʻa, ʻua hiʻopoʻa ʻōna te reira, ʻua haere mai, e ʻua manuia, e nehenehe ʻōna e mau pāpū. Riro atu ra ʻo Ietu te Iotua mau ia nō tātou i teie mahana nei. ʻO Ietu tā tātou hiʻoraʻa, ʻo Ietu tō tātou arataʻi, e nāna e hōroʻa mai te upoʻotiʻaraʻa nō tātou. E nehenehe nā roto i tā tātou faʻanahoraʻa taʻata, e nehenehe nā roto i te mau arataʻiraʻa, mau feruriraʻa tā te taʻata, nō te haʻamaitaʻi i tōna oraraʻa, e roto i tā te taʻata feruriraʻa, ʻimi atu ra te taʻata i te hāmani i tōna Atua, te auraro i tāna hinaʻaro i te auraro, ʻua vaiihohia Ietu i te hiti. ʻĀreʻa rā Ietu, tē tiʻa noa mai nei ā Ietu i mua ia tātou i teie mahana, parau ra mai ē, haere mai ʻoutou iāʻu nei, haere mai ʻoutou iāʻu nei, te feiā atoʻa e haʻarahi i te teimaha i te hopoiʻa. Nāʻu ʻoutou e faʻaora, nāʻu ʻoutou, nā Ietu e arataʻi tōna pupu taʻata ʻo tē faʻaroʻo iāna i Tanaana i te raʻi ra. Te tahi manaʻo, Adelaide, e riro ai ʻo Iotua, te hiʻoraʻa o Iotua, mai iā Ietu atoʻa, tē hōroʻa mai te tiʻaturiraʻa nō tātou i teie mahana nei. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, ʻoia ia te hōhoʻa mau, ʻoia ia ʻo Ietu Metia. Hepera pene 1, ʻīrava 4 tē nā ʻō ra, e maitaʻi hau ʻē hoʻi tōna i tō te mau merahi, mai te iʻoa ʻino aʻe iāna i hau ʻē i te maitaʻi i tō rātou ra. Nō reira, hoa here mā, ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa, ʻia haʻamaitaʻi mai te mana o te Vārua o te Atua ia ʻoutou, e tātou pāʻatoʻa, i roto i te toeʻa o teie mahana. E mātou e parau atu mātou e fārerei faʻahou ā tātou ananahi, nō te tuatāpaparaʻa hopeʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa o teie nei hepetoma. Nō reira, pārahi anaʻe e faʻaoti atu ai tō tātou nei pure, e pure tātou i te Atua. E tō mātou Metua here i te raʻi teitei, māuruuru atu e haʻapāpū faʻahou ra mai ia mātou i te taime ē ʻo ʻoe Ietu Metia, te hōhoʻa mau i te mau taipe i ravehia mai e tō ʻoe ra mau tāvini i roto i te Faufaʻa Tahito. E ʻua riro te reira ei hiʻoraʻa nō mātou, ei tautururaʻa ia mātou e ora nei i teie nei tau hopeʻa. Haʻamaitaʻi mai ā ʻoe ia mātou, haʻamaitaʻi atoʻa ʻoe i tā ʻoe ra mau tamariʻi ʻo tē ʻāpeʻe mai nei i teie nei tuatāpaparaʻa. Nā ʻoe e tauturu ia rātou i te māramarama hau atu ra i tā ʻoe ra pāpaʻiraʻa moʻa. Tāmā mai ʻoe i tā mātou nei hapa, Bāpetizo mai mātou i te mana o tō ʻoe ra Vārua, ʻo tā mātou ia tāpururaʻa iā ʻoe, i roto i te iʻoa moʻa o tō mātou nei Faʻaora hope roa, ʻo Ietu Metia i Nazareta. ʻĀmene. ʻĀmene.